Le cri déchira l'air comme un éclat de verre brisé. « Sale gouine ! Dégage de notre école !» Les mots, hurlés par une voix adolescente d'une violence inouïe, résonnèrent dans le couloir étroit du lycée Montserrat. À Barcelone, où l'odeur de peinture fraîche se mêlait encore à celle de la mer toute proche. Marine s'immobilisa, son cœur cognant contre sa poitrine comme un oiseau prisonnier, tandis que le groupe de lycéens, une meute au rire forcé et au regard fuyant, s'éloignait en traînant des pieds, laissant derrière eux un silence plus lourd que le poids de l'humiliation. Elle n'avait que 32 ans. Marine, avec ses cheveux châtains qui dansaient comme des vagues sur ses épaules quand elle marchait d'un pas assuré dans les couloirs de pierre usés de ce vieux bâtiment catalan. Professeure de littérature française, importée d'un Paris qu'elle avait fui pour les embruns salés de la Costa Brava, elle portait en elle l'élégance discrète d'une femme qui avait lu Proust jusqu'à l'usure des pages, et qui croyait encore que les mots pouvaient guérir les âmes fracturées. Mais ici, en cette Espagne du Sud où le soleil cognait impitoyable sur les toits de tuiles rouges, ses mots et surtout son amour pour les femmes étaient devenus une cible. Elle avait osé, un soir d'hiver pluvieux, lors d'une assemblée pédagogique, murmurer à voix haute son identité, « Je suis lesbienne, et cela fait partie de qui je suis ». Les applaudissements avaient été tièdes, les murmures empoisonnés. Maëlle, 18 ans à peine, se cachait dans l'ombre d'une porte voisine, ses poings serrés dans les poches de son jean usé. Ses cheveux noirs, coupés courts comme un défi muet, encadraient un visage pâle aux yeux verts qui brillait d'une colère contenue. Fille d'une famille modeste du quartier du Raval, où les graffitis sur les murs anciens racontaient des histoires de résistance et de rêves brisés, Maëlle avait toujours été la silencieuse, celle qui observait plus qu'elle ne parlait. En classe de Marine, elle se perchait au fond, absorbant chaque leçon comme une éponge assoiffée, les vers de Verlaine, les passions interdites de Madame Bovary, les silences lourds de Colette. Mais ce n'était pas seulement la littérature qui la retenait captive, c'était Marine elle-même. Avec son rire comme un vin doux et ses gestes gracieux qui effleuraient l'air comme des caresses invisibles. Ce jour-là, le 15 octobre, l'automne barcelonais s'annonçait déjà avec une fraîcheur traîtresse, et le lycée bruissait d'une tension palpable. Les élèves de terminale, ces adolescents en fleurs de révolte, avaient franchi une ligne invisible. Tout avait commencé par des graffitis sur le tableau, Marine la lesbienne, tracés en feutre indélébile. Puis des lettres anonymes glissées dans son casier, des insultes chuchotées dans les couloirs. Marine avait tenu bon, rapportant les faits à la direction avec une dignité qui masquait à peine la fissure en elle. C'est de l'homophobie pure, avait-elle dit au proviseur, un homme bedonnant aux lunettes épaisses nommé Sonor Ruiz, qui avait hoché la tête en marmonnant des promesses de « sanctions appropriées ». Mais rien n'avait changé. Les rires continuaient. Plus aigus. Plus cruels. Maëlle, elle, bouillonnait en silence. Elle avait vu Marine. Ce matin-là, dans la salle des professeurs, les épaules voûtées sur une tasse de café froid, relisant un poème de Baudelaire comme pour y puiser une force éphémère. Les fleurs du mal, avait murmuré Marine pour elle-même, et Maëlle, entrant pour déposer un devoir, avait senti son cœur se serrer. Elle voulait dire quelque chose. N'importe quoi, un mot de réconfort. Une main sur son bras mais les mots s'étaient figés dans sa gorge. Prisonnier d'une timidité qui la rongeait depuis l'enfance. Car Maëlle portait son propre secret, elle aimait les filles. Depuis ce premier baiser volé à une camarade de collège sous les arcades du marché de la Boqueria. Un baiser qui avait goûté la figue mûre et la peur. Et parmi toutes, c'était Marine qui hantait ses nuits.
Dans des rêves où leurs corps s'entremêlaient comme les vignes du Penedès. L'après-midi. La classe de littérature se tenait dans une salle aux murs jaunis par le temps, où les fenêtres donnaient sur la Rambla animée en contrebas. Marine entra. Son tailleur bleu marine impeccable contrastant avec la pâleur de son visage. Elle posa son sac sur le bureau. Et le silence tomba comme une lame. Aujourd'hui, nous parlons d'amour interdit. Annonça-t-elle d'une voix ferme, quoique tremblante aux extrémités. Dans le temps retrouvé, Proust nous montre que l'amour est une prison dorée, mais aussi une libération. Les yeux rivés sur son manuel, elle lut un passage sur Odette et Swann, sa voix se faisant velours, enveloppante. Mais au milieu des rangs, Ravière, le leader de la meute, un garçon de 19 ans au torse bombé et au sourire carnassier ricana. Comme votre amour, mademoiselle? Avec qui? Cette fois, le classe éclata en rires étouffés. Un cœur discordant qui fit rougir les joues de Marine. Elle posa le livre, ses mains tremblant légèrement. Ravière. Cela suffit. Nous sommes ici pour apprendre, pas pour juger. Mais il ne s'arrêta pas. Apprendre quoi? À être déviant? Ma mère dit que des gens comme vous corrompent les jeunes. Les mots tombèrent comme des pierres, et Maëlle sentit une nausée monter. Elle se leva d'un bond, sa chaise raclant le sol. Ferme-la. Ravière. Tu n'es qu'un lâche qui se cache derrière des insultes parce que tu as peur de ton propre reflet. Le silence qui suivit fut assourdissant. Tous les regards se tournèrent vers Maëlle. Cette fille invisible qui venait de briser le voile. Marine la fixa. Ses yeux bleus s'écarquillant de surprise et d'une gratitude muette. Ravière se tourna vers elle. Moqueur, oh. La petite lesbienne en herbe qui défend sa prof chérie. Pathétique. Maëlle rougit jusqu'aux oreilles. Mais elle tint bon. Ses poings serrés. Au moins, elle a le courage d'être elle-même. Toi, tu n'es qu'un suiveur. La cloche sonna, libérant la tension comme un ballon crevé. Les élèves sortirent en file indienne, Ravière lançant un dernier regard venimeux à Maëlle. Marine s'approcha d'elle, posant une main douce sur son épaule. Merci. Maëlle. Tu n'aurais pas dû. Mais merci. Leur proximité fit naître une étincelle. Un courant électrique qui fit frissonner la jeune fille. Je ne pouvais pas rester silencieuse. Balbutia-t-elle, sentant la chaleur de cette paume à travers son pull. Marine sourit. Un sourire fragile comme une porcelaine de Limoges. Viens me voir après les cours. Nous devons parler. Le soir tomba sur Barcelone comme un manteau de velours noir. Les lumières de la Sagrada Familia scintillant au loin comme des étoiles captives. Maëlle attendit dans le parc Güell, là où Gaudí avait sculpté ses rêves de pierre et de mosaïque. Marine arriva. Emmitouflée dans un manteau long. Un thermos de thé à la main. Elles s'assirent sur un banc surplombant la ville. La brise marine portant l'odeur des pins et du jasmin. Pourquoi as-tu fait ça? Demanda Marine doucement, versant le thé fumant dans 2 tasses en porcelaine ébréchée. Maëlle hésita. Ses mots dansant sur le bord de l'abîme. Parce que je sais ce que c'est. Être différente. Et vous? Vous êtes comme un phare dans cette tempête. Elles parlèrent pendant des heures. Les confidences coulant comme le vin rouge d'un priorat. Marine raconta son pari perdu. Son premier amour avec une violoniste nommée Élise.
Brisée par la famille et la société. Maëlle avoua ses nuits solitaires, ses doutes sur son corps, son désir inavoué pour les courbes féminines. Quand leurs mains se frôlèrent, ce fut comme une promesse scellée dans l'ombre. Tu es courageuse, Maëlle, murmura Marine, ses yeux brillants de larmes contenues. Plus que moi? Peut-être. Elles se séparèrent avec une étreinte chaste. Mais le feu était allumé. Les jours suivants furent un tourbillon. À l'école, les rumeurs enflèrent. Maëlle, la traîtresse, l'amie d'Égouine. Ravière et sa clique l'isolèrent, arrachant ses cahiers, chuchotant des insultes dans les vestiaires. Mais Maëlle, galvanisée par ce lien naissant, tenait bon. Elle et Marine se voyaient en secret, une promenade le long de la plage de la Barceloneta, où les vagues léchaient le sable comme des amants, un café dans une ruelle du Born, où elle disséquait Rimbaud sous la lumière tamisée d'une lanterne. L'amour est un volcan, citait Marine. Et Maëlle riait, sentant la lave monter en elle. Pourtant, la haine de la classe bouillonnait. Un soir, lors d'une fête scolaire au lycée, Ravière coinça Maëlle dans un couloir sombre. Tu crois que défendre ta prof va te rendre spécial? Elle est toxique. Et toi? Tu vas couler avec elle. Il la poussa contre le mur. Son souffle aigre d'alcool bon marché. Maëlle se débattit, griffant son bras, et s'enfuit en courant, le cœur battant. Elle courut jusqu'à l'appartement de Marine. Un petit 2 pièces dans l'Exemple, meublé de livres et de toiles impressionnistes. J'ai peur, sanglota-t-elle en franchissant la porte. Marine l'enlaça, ses bras comme un refuge. Tu n'es pas seule, ma chérie. Jamais. Cette nuit-là, pour la première fois, leurs lèvres se rencontrèrent. Ce fut un baiser lent, hésitant, chargé d'années de silence. Les corps s'entrelacèrent sur le lit au drap de lin blanc, explorant avec une tendresse infinie les contours de l'autre. Marine, avec sa peau pâle comme du marbre de Carrare, guida Maëlle, plus jeune, plus ardente, à travers un océan de sensations. Tu es belle, murmura-t-elle contre son cou. Et Maëlle, les larmes aux yeux, répondit, c'est toi qui m'as appris à le voir. Mais l'aube apporta la trahison. Le lendemain, une vidéo circula, Maëlle et Marine, filmés en secret lors de leur promenade sur la plage. Un baiser volé sous les palmiers. Ravière, tapis dans l'ombre, avait tout capturé. La classe explosa en un ouragan de haine. Des messages anonymes inondèrent le téléphone de Maëlle, PD. Dégoûtante. Marine fut convoquée par le proviseur, qui, blême, lui tendit l'enregistrement. C'est inacceptable. Vous mettez en danger une mineure. Maëlle avait 18 ans. Mais les lois et les préjugés ne faisaient pas la différence. Le cœur brisé, Marine envisagea la fuite. Mais Maëlle, les yeux flamboyants, refusa. Non. Nous allons nous battre. Ensemble. Et c'est ainsi que l'idée germa, un geste audacieux. Un acte qui renverserait l'école entière. Les semaines qui suivirent furent un kaléidoscope de douleur et de détermination, où Barcelone elle-même semblait conspirer pour tester leurs liens. La ville, avec ses rues labyrinthiques et ses places baignées de soleil, offrait des refuges éphémères, le dédale du Bari gothique,
où elle se tenait la main sous les arches gothiques, ignorant les regards obliques des passants, ou les jardins du Montjuic, où l'air embaumait le romarin et les pins, et où Marine lisait à voix haute des extraits de Chéri de Colette, sa voix se brisant sur les mots d'amour défendus. Maëlle, de son côté, affrontait l'enfer quotidien du lycée. Les insultes pleuvaient comme une averse d'automne, des boules de papier froissé atterrissant sur son bureau avec des dessins obscènes, des murmures dans les couloirs comme des serpents sifflants. Ravière, triomphant, paradait comme un coq de combat, son sourire tordu en une grimace de victoire. Regardez la petite amoureuse, lançait-il à ses acolytes. Une bande de garçons et de filles aux âmes ternes, forgés dans le moule rigide des traditions catalanes conservatrices. Pourtant, dans l'intimité de leur rencontre, leur amour fleurissait comme une vigne sauvage. Marine, avec sa grâce parisienne, apprenait à Maëlle les subtilités du désir, comment un effleurement de doigts pouvait être plus éloquent qu'un discours, comment un regard prolongé pouvait dissoudre les armures. L'amour n'est pas une conquête, lui disait-elle un soir, allongée nue sur les draps froissés, la lumière de la lune filtrant à travers les volets mi-clos. C'est une danse, fluide et imprévisible. Maëlle, le corps encore marqué par les ecchymoses de sa chute contre le mur, traçait du bout des lèvres les courbes de Marine, redécouvrant le monde à travers cette femme qui avait osé être entière. Leur nuit était des symphonies de soupirs et de murmures, où les corps se mêlaient dans une urgence douce, explorant les vallées et les sommets de l'autre avec une révérence presque sacrée. « Je t'aime », avoua Maëlle pour la première fois. Ces mots suspendus comme une prière dans l'air chargé d'encens et de sel marin. Marine pleura, des larmes chaudes sur la peau de sa bien-aimée. « Et moi ? Depuis le premier jour où tes yeux ont croisé les miens. » Mais la trahison de Ravière n'était que le début. Bientôt, les parents s'en mêlèrent. Une réunion d'urgence fut convoquée par l'association des familles, dans la grande salle du lycée aux chaises en formica usées. Sonore Ruiz, suant sous son costume trop serré, présida l'assemblée, tandis que des mères en tailleur strict et des pères aux moustaches grisonnantes tempêtaient. « Cette professeure qu'auront nos enfants, » s'écria la mère de Ravière. Une femme aux lèvres pincées nommée Carmen, qui tenait un rosaire comme un bouclier. Elle propage ses vices. Les applaudissements fusèrent. Un tonnerre de préjugés. Marine, invitée à s'expliquer, se leva avec une dignité qui fit taire la salle un instant. « Mesdames, messieurs, l'amour n'est pas un vice. C'est une lumière. Et si vos enfants apprennent quelque chose de moi, c'est le courage d'aimer sans chaîne. » Mais ces mots se perdirent dans le vacarme, on vota son renvoi provisoire. En attendant l'enquête. Maëlle, apprenant la nouvelle, explosa. Elle confronta Ravière dans la cour, sous le figuier centenaire qui ombrageait les bancs de pierre. « Tu as ruiné sa vie. »« Pourquoi ?» hurla-t-elle. Ses yeux vers l'encens des éclairs. Ravière haussa les épaules, un sourire suffisant aux lèvres. « Parce que c'est mal. Maëlle. Et toi ? Tu es faible pour l'avoir suivi. Mais attends de voir, je vais tout balancer à la police. » Prof et élève. C'est du scandale. Il ricana. Mais dans ses yeux dansait une lueur de peur. Comme si, au fond, il enviait cette liberté qu'il piétinait. Ce soir-là, Marine et Maëlle se réfugièrent dans un petit bar du Port-Vel, où les pêcheurs racontaient des histoires de tempêtes autour de verres d'absinthe. Assises à une table en bois patiné,
Face à la mer noire comme de l'encre, elles ourdirent leurs plans. Nous ne fuirons pas, déclara Marine. Sa voix ferme comme le roc de Montserrat. Nous allons transformer cette haine en leçon. Une représentation, un spectacle qui touchera l'âme de cette école. Inspiré de nos auteurs français, une pièce sur l'amour caché, sur la résilience. Maëlle acquiesça, son esprit bouillonnant d'idées. Et je jouerai avec toi. Laissez-moi être ta Léa. Dans une version catalane de La précaution inutile de Musset. Nous montrerons que l'amour triomphe. La préparation fut un ballet clandestin. Elle répétait dans l'appartement de Marine. Tard dans la nuit. Quand la ville ronronnait sous les étoiles. Maëlle apprenait ses répliques avec une ferveur enfantine. Trébuchant sur les alexandrins mais riant de ses erreurs. Tandis que Marine, en robe de chambre de soie, corrigeait avec patience et baiser. Tu es une actrice née, murmurait-elle. Et Maëlle rougissait, sentant le désir renaître comme une marée montante. Leur répétition glissait souvent vers l'intime, un dialogue interrompu par un baiser. Une scène d'amour jouée pour de vrai, où les corps nus s'enlaçaient sur le tapis persan, haletant sous la caresse des mots et des mains. Prends-moi, gémissait Maëlle. Et Marine obéissait, ses lèvres traçant des poèmes sur sa peau, explorant les secrets humides et chauds de son désir avec une expertise tendre, jusqu'à ce que l'orgasme les emporte comme une vague déferlante. Pourtant, les ombres s'allongeaient. Des menaces anonymes arrivèrent, des fleurs fanées sur le seuil de Marine, accompagnées d'un mot, par où regrette. Maëlle, terrifiée, supplia, et si on abandonnait? Mais Marine secoua la tête, ses yeux brillants d'une détermination farouche. Non. C'est notre chance de guérir. Pour nous. Et pour tous ceux qui se cachent encore. Le jour de la représentation approchait. Elles avaient convaincu un petit groupe d'alliés, Sophia, une camarade de Maëlle aux cheveux roux flamboyants et au cœur généreux, qui accepta de jouer le rôle du confident, et même le sonore Ruiz, touché en privé par le discours de Marine, qui promit une salle ouverte, pour une soirée culturelle. Les affiches, conçues par Maëlle sur un ordinateur emprunté, proclamaient, Amours oubliés, une pièce sur la lumière intérieure. Mais Ravière, flairant le piège, ourdissait sa revanche. Il réunit sa clique dans un café du Raval, complotant dans l'ombre des néons clignotants. On va saboter ça. Crier. Siffler. Tout pour les humilier. Et après. La police. La veille. Dans un moment de vulnérabilité. Marine craqua. Allongée dans les bras de Maëlle. Elle confessa ses doutes, et si je te fais du mal? Tu es si jeune. Si pleine de vie. Moi. Je suis marquée par les batailles perdues. Maëlle l'embrassa. Farouche. Tu m'as sauvée? Marine. Avant toi. J'étais une ombre. Maintenant. Je vis. Elles firent l'amour avec une urgence désespérée. Leur corps se fondant dans une danse primitive, où les cris de plaisir étouffés résonnaient contre les murs. Marine. À genoux. Explora Maëlle avec sa langue experte. Léchant et suçant jusqu'à ce que la jeune femme arque son dos. Criant son nom comme une invocation. Puis ce fut au tour de Maëlle. Maladroite mais passionnée. De goûter l'essence salée de Marine. La portant aux confins de l'extase. Le matin du spectacle. Barcelone s'éveilla sous un ciel d'azur impitoyable. La salle du lycée.
Une ancienne chapelle reconvertie avec ses voûtes en ogive et ses bancs en bois poli se remplit lentement. Des curieux vinrent, parents sceptiques, élèves curieux, même quelques journalistes locaux attirés par le buzz des rumeurs. Marine, en robe noire simple soulignant sa silhouette élancée, ajusta le micro avec des mains tremblantes. Maël, dans une chemise blanche immaculée et un pantalon ajusté qui mettait en valeur ses jambes athlétiques, la rejoignit sur scène, son cœur battant la chamade. Les lumières baissèrent, et le rideau s'ouvrit sur un décor minimal, un vieux divan, des livres empilés, une fenêtre factice donnant sur une mer peinte. La pièce commença, inspirée librement de Musset et de Colette, l'histoire d'une jeune femme, Léa, Maëlle, amoureuse d'une artiste plus âgée, Camille, Marine, dans une ville qui les rejette. Les dialogues coulaient, poétiques et chargés d'émotion. Ton amour est un feu qui me consume. Mais sans lui, je ne suis que cendre, déclama Maëlle, sa voix brisée par l'authenticité. Marine répondit. Les larmes aux yeux, et le mien est un océan. Léa, qui t'engloutit pour te rendre à la vie. Le public était captivé. Un silence religieux régnant dans la salle. Mais soudain, Ravière se leva, son visage tordu de rage. C'est de la propagande. Sortez-les. Sa clique l'imita. Un chœur de sifflets et de cris brisant l'harmonie. Des objets volèrent, un programme froissé. Une bouteille d'eau. La panique s'installa. Des parents se levant pour calmer les esprits. Maëlle, figée sur scène, sentit les larmes monter. C'était la fin. Leur geste audacieux réduit en miettes. C'est alors que Marine, d'un geste théâtral, éteignit les lumières de scène. L'obscurité enveloppa la salle comme un voile de deuil, ne laissant que le faisceau pâle d'une lampe de poche braquée sur son visage. Le silence retomba, pesant, expectant. Attendez, murmura-t-elle, sa voix amplifiée par l'acoustique de la chapelle. Attendez et écoutez. Ce n'est pas une pièce. C'est notre vérité. Elle ralluma lentement les spots, révélant non pas le décor, mais elle-même et Maëlle, debout, vulnérable, enlacée au centre de la scène nue. Le public retint son souffle, Ravière, figé à mi-chemin de sa sortie. Hésita, captivé malgré lui. Marine parla alors, non plus comme une actrice, mais comme une femme brisée et renaissante. J'ai fui Paris pour cette ville de lumière et d'ombre, croyant trouver un havre. Au lieu de cela, j'ai trouvé la haine la vôtre. Celle de vos enfants, celle que vous portez en vous comme un fardeau hérité. Sa voix, tremblante au début, gagna en force, un torrent de mots forgés dans le feu de l'expérience. Elle raconta son enfance dans un appartement haussmannien, où sa mère, une pianiste aux doigts agiles, lui lisait les fleurs du mal en cachette, son premier amour, Élise, aux yeux de velours, qui s'était évaporée comme une mélodie inachevée sous la pression familiale. J'ai appris que l'amour lesbien n'est pas une anomalie, mais une symphonie, riche de nuances que le monde hétéroclite ignore. Et pourtant, ici, dans ce lycée où j'enseigne la beauté des mots, on me traite comme une paria. Maëlle, les larmes coulant sur ses joues, prit la parole à son tour. Et moi, une fille de 18 ans, élevée dans les ruelles du Raval où les rêves se vendent au kilo,
J'ai osé aimer. Aimer Marine. Qui m'a montré que mon corps, mes désirs, ne sont pas des péchés, mais des poèmes vivants. Ravière. Toi qui m'insultes. Sais-tu ce que c'est de se cacher? De prier chaque nuit pour que le miroir ne te trahisse pas? Elle se tourna vers la salle. Ses yeux verts balayant les visages, les mères aux lèvres serrées. Les pères mal à l'aise. Les élèves au regard fuyant. Cette vidéo que vous avez vue? Ce n'était pas un scandale. C'était de l'amour pur? Un baiser volé à la mer? Sous les étoiles de Barcelone. Un murmure parcourut l'assistance. Sofia. Depuis les coulisses. Activa un projecteur, des images défilèrent sur un écran improvisé, non pas la vidéo incriminée, mais des témoignages anonymes recueillis par Maëlle, des élèves du lycée. Filmés en secret. Avouant leur propre lutte. Un garçon timide parlant de son homosexualité refoulée, une fille aux dreadlocks confessant son biphobie intérieure, même un extrait d'un ancien élève. Maintenant étudiant à l'université de Barcelone. Remerciant Marine pour l'avoir aidé à s'accepter. Vous n'êtes pas seul. Conclut Marine. Sa voix un baume. Et nous non plus. Ravière. Blême. S'effondra sur son siège. Pour la première fois. La rage dans ses yeux fit place à une fissure. Un doute qui grandissait comme une crevasse. Sa mère, Carmen, se leva. Non pour crier, mais pour s'approcher de la scène. Les mains tremblantes. Ma fille. Elle est comme vous, murmura-t-elle. La voix brisée. Elle se cache. Et je ne savais pas comment l'aider. Les larmes coulèrent. Et Marine descendit. L'enlaçant avec une compassion infinie. Laissez-la venir à vous. L'amour guérit. Madame. Toujours. La salle explosa alors en applaudissements. Non pas polis, mais sincères. Un raz-de-marée d'émotions libérées. Des étudiants se levèrent. Serrant Maëlle dans leurs bras, des parents pleuraient ouvertement. Même Sonore Ruiz, ému aux larmes derrière ses lunettes embuées, promit une enquête approfondie sur les harcèlements. Ravière, isolée dans son coin, murmura un « pardon » à peine audible, que Maëlle entendit et accepta d'un hochement de tête. Ce geste audacieux, cette confession publique, ce mélange de théâtre et de vérité avait renversé l'école, non par la force, mais par la vulnérabilité. Les jours suivants furent un tourbillon de changements. Le lycée organisa des ateliers sur l'inclusion, inspirés par l'exemple de Marine. Des associations LGBT de Barcelone comme Lambda ou Casal Lambda vinrent animer des conférences, transformant les couloirs hostiles en espaces de dialogue. Marine fut réintégrée, non comme une paria, mais comme une héroïne. Ses cours sur la littérature queer attirant une affluence record. Maëlle, diplômée avec mention, décida de poursuivre des études de théâtre à l'Institut del Titre, rêvant d'une pièce sur leur histoire. Mais la romance, elle, s'approfondit dans l'ombre des victoires publiques. Elles emménagèrent ensemble dans un appartement plus grand, au cœur du Gracia, avec un balcon donnant sur des toits rouges et un atelier pour peindre et écrire. Leurs soirées étaient des festins d'intimité, un dîner de paella maison arrosé de cava, suivi de danses lentes sur des airs de Piaf ou de Gainsbourg. L'amour physique, libéré des chaînes de la peur, devint une exploration infinie. Marine, avec sa sensualité mature, initiait Maëlle à des plaisirs subtils, l'utilisation de plumes pour tracer des frissons sur la peau,
Des huiles parfumées pour masser les tensions. Des jouets discrets glissés dans la nuit comme des secrets complices. Maëlle, plus instinctive, apportait une fougue juvénile, des baisers voraces dans l'escalier, des étreintes contre le mur de la cuisine, où elle plaquait Marine et la dévorait de la bouche aux cuisses, léchant avidement jusqu'à ce que des gémissements emplissent l'air. Pourtant, les ombres persistaient. Un soir, alors qu'elle se promenait main dans la main le long de la plage nocturne, un groupe d'ivrognes les interpella, et les folles. Des insultes fusèrent, et Maëlle, protectrice, s'avança. Marine la retint, laisse. Ma amour. Leur haine est leur prison. Pas la nôtre. Elles s'éloignèrent. Enlacées. Riant de l'absurdité. Mais le cœur serré. Plus tard. Dans leur lit. Elles se consolèrent mutuellement. Leurs corps entrelacés dans une étreinte qui effaçait les blessures. Tu es mon havre, murmura Marine, ses doigts explorant les replis humides de Maëlle avec une tendresse infinie, la portant à un orgasme lent et profond. Maëlle répondit en retour, sa langue dansant sur les seins de Marine, suçant les tétons durcis jusqu'à ce que la femme plus âgée se cambre, criant son plaisir dans l'oreiller. L'hiver arriva. Doux et pluvieux, enveloppant Barcelone d'un manteau de brume. Marine reçut une lettre d'Élise. Son premier amour. Postée de Paris, j'ai lu dans le journal local ton histoire. Tu as toujours été la courageuse. Merci de m'avoir appris à aimer. Même dans la douleur. Les larmes coulèrent. Cathartiques. Et Maëlle les essuya d'un baiser. Ensemble, elles écrivirent une réponse. Un poème conjoint sur la résilience des cœurs brisés. Mais le vrai test vint au printemps. Lors d'une manifestation pour les droits LGBT sur la place à Catalunya. Des milliers de personnes défilèrent. Arc-en-ciel au vent. Scandant des slogans d'unité. Marine et Maëlle marchaient en tête d'un groupe d'élèves du lycée. Dont Ravière, Rédimé, portait une pancarte, l'amour n'a pas de frontières. La foule rugissait. Et pour la première fois, Maëlle sentit une paix profonde, celle d'être vue. Aimée. Entière. L'été 2026 annonça comme une promesse tenue. Avec ses ciels d'azur impitoyables et ses nuits où la mer chantait des berceuses salées. Marine et Maëlle fuirent la chaleur de la ville pour un petit village de la Costa Brava. Empuria Brava. Où les maisons sur pilotis dansaient sur les canaux comme des rêves flottants. Leur location, une Mazia blanche au volet bleu, était nichée parmi les vignobles. Entourée de lavandes et d'oliviers centenaires. Là, loin des regards, leur amour s'épanouit en une symphonie paresseuse, des matins où elles se réveillaient enlacées. La peau collante de sueur et de désir. Explorant paresseusement l'autre avec des doigts langoureux, des après-midi dédiés à la lecture sous un parasol. Marine déclamant à la recherche du temps perdu tandis que Maëlle, nue sur une chaise longue, la taquinait de baisers espiègles. Descendant jusqu'à l'intimité de Marine pour la goûter comme un fruit mûr. Suçant et léchant avec une gourmandise qui arrachait des gémissements rauques. Elle parlait de l'avenir, Maëlle, inscrite à l'université, rêvait d'une carrière au théâtre, d'une pièce qui raconterait leur odyssée, Marine, promue coordinatrice des programmes inclusifs au lycée, envisageait un livre, un témoignage sur l'amour lesbien en terre catalane, imprégné de la poésie française qui l'avait formée. Nous serons des légendes, riait Maëlle. Et Marine, sérieuse, répondait, non. Juste des femmes qui ont osé. De retour à Barcelone en septembre,
La vie reprit son cours, mais transformée. Le lycée Montserrat devint un phare, des clubs LGBT fleurirent. Des ateliers sur l'identité de genre attiraient des élèves de toute la ville. Ravière, en rupture avec sa clique, confia à Maëlle son propre secret, une attirance refoulée pour un garçon de sa promotion, et elle l'aida à s'ouvrir, le guidant vers un groupe de soutien. « Tu m'as appris la miséricorde », lui dit-il un jour. Et elle sourit. Pensant à Marine, l'amour enseigne, pardonne, élève. Pourtant, la trahison n'était pas oubliée, elle était une cicatrice qui rappelait la fragilité. Un soir, lors d'une gala littéraire au Palau de la Musica Catalana, une ancienne collègue de Marine, jalouse de son ascension, murmura des doutes sur leur relation. Elle est si jeune. Est-ce vraiment de l'amour? Ou un caprice? Marine, entendant les mots, sentit une vieille peur ressurgir. Plus tard, dans leur lit, elle confia à Maëlle, « Et si l'âge nous sépare? Tu auras 20 ans. Moi 40. » Maëlle l'embrassa farouchement, ses mains glissant entre les cuisses de Marine pour la caresser avec urgence. L'âge n'est rien. C'est le cœur qui compte. Laisse-moi te montrer. Elle descendit, sa bouche enveloppant le sexe de Marine dans une chaleur humide, alternant succion douce et coups de langue précis, jusqu'à ce que l'orgasme secoue la femme aimée comme un tremblement de terre. Marine, pantelante, murmura, « Tu es mon éternité. » Le climax de leur année fut une invitation inattendue, un festival de théâtre à Avignon, en France, pour présenter leurs pièces révisées. Amours oubliés. Elles partirent en train, traversant les Pyrénées dans un wagon-lit où l'intimité les rattrapa, des étreintes volées sous les couvertures, des murmures étouffés tandis que Maëlle, à califourchon sur Marine, ondulait lentement, leur clitoris frottant dans une friction exquise, menant à un plaisir partagé et silencieux. À Avignon, sous les remparts médiévaux, la pièce fut acclamée, des critiques parisiens la comparèrent à une moderne Phaédra, louant sa tendresse humaniste et sa rage poétique. Marine, en robe de soie rouge, serra Maëlle sur scène, leurs lèvres se frôlant dans un baiser chaste mais chargé, sous les applaudissements nourris. De retour en Espagne, l'automne apporta une nouvelle épreuve, la grossesse surprise d'une amie de Maëlle, Sophia, qui, en couple avec un homme, confia ses doutes sur la parentalité queer. Elles l'accueillirent, organisant des soirées où la littérature française, les mères lesbiennes de Yourcenar offraient des miroirs réconfortants. Cela renforça leurs liens, les rendant sororité autant qu'amantes. L'hiver, doux comme un vin de Quérès, les trouva dans les montagnes de la Sierra de Cazorla, pour une retraite. Là, sous un ciel étoilé, elles firent un vœu, ensemble, contre vent et marée. Leur nuit était des feux d'artifice, Marine, attachant doucement les poignets de Maëlle avec une écharpe de soie, la taquinait avec des plumes et des baisers, puis la pénétrait avec un jouet strapon, rythmant ses coups avec des mots d'amour, jusqu'à l'extase. Maëlle ripostait avec une passion animale, plaçant Marine à quatre pattes et la léchant avidement, ses doigts explorant l'arrière pendant que sa langue dansait devant, arrachant des cris de délire. Le printemps 2027 les vit célébrer leur anniversaire, 1 an depuis le geste audacieux. Sur la terrasse de la Sagrada Familia, au crépuscule, elles renouvelèrent leurs vœux. Des anneaux simples en argent gravés de « lumière intérieure ». Autour d'elles, la ville bruissait de vie, des couples arc-en-ciel,
Des enfants rieurs. Une Espagne qui changeait. Lentement mais sûrement. Leur amour, forgé dans la haine et la trahison, devint un témoignage humaniste, non pas une fin heureuse idyllique, mais une victoire quotidienne, tissée de rires, de larmes et de passions inextinguibles. Marine écrivit son livre « Vague d'amour », un best-seller qui inspira des générations. Maëlle monta sa pièce à Madrid, puis à Paris, où elle rencontra la famille de Marine, qui, émue, l'accueillit comme une fille. Ravière devint militant, fondant un club au lycée. Et ainsi, dans les ruelles de Barcelone, deux femmes marchaient main dans la main, défiant le monde avec une élégance française, celle de l'âme qui aime sans peur, qui transforme la douleur en art, et la haine en humanité. Car au bout du compte, l'amour lesbien n'est pas une révolte, c'est une renaissance.